es Patricia Valero. Yo vine acá porque tenía mucho dolor en la espalda, en la cadera, desde niña. Sufría de bruxismo, se me dormían mucho las manos al dormir, los brazos. Y me hice el tratamiento hace más o menos un mes y medio y me ha ido súper bien. No he tenido más dolores de espalda, de cadera, ha mejorado muchísimo. El bruxismo ya no se me ha presentado. Las manos ni los brazos se me duermen. Me ha ido súper bien.